Tíma til að bursta tennur. Ég þarf ég að bursta tennur. Við burstum tennurna alla daga. Mopni já, en það pínu vond. Akkur vond. Æ, þú stóðir svo laus. Má ég sjá. Vá, hún laus. Já, ég veit, það svo laus. Hún ruggur alveg gætt mikið. Og það mín ruggur törn. Ég veit. Og ég, á mamma kannski bara taka hana. Nei, ekki taka hana. Ekki, hún er svo laus, hún er alveg að fara að detta út. Já, hún er gaman að hafa hana. Það er krem. Svona, máttu að opna munnin upp á gátt. Svona. Og svo burstum við. Svona. Og þú veist að maður bursta vel og lengi. Alla tennur. Bæðið með uppi og niðri. Og svo hérna. Já, vel gert, vinur. Já, var þetta nokkuð vond? Nei, þetta er vond sko. Heldur hún þetta er nokkuð vond? Ég veit það ekki. Mér langar líka að hún sé bara. Já. Það er bara svolítið gaman að hafa. Mér finnst það gaman þegar þú talar svo mikið. Já. Og þá sé ég það að tönnu því hún ruggar rosalega mikið. Ég veit það, það er ríkilega gaman. Og svo bara titrar hún og það er svo skemmtileg. Ég veit. Herðu, þú vil ég sækja gítarinn. Okay. Og þá getum við sungið. Já. Ég með lausa tönn, hún ruggar geðvegt mikið. Pappi við tók mína tönn, en nei það dregur strikið. Hún mín eigin ruggutönn. Ég vil ekki missa mína ruggutönn. Ruggutönn. Ég með lausa tönn og ruggar ég tala. Mamma vill taka þessa tönn, ég neita því og gala. Nei! Hún mín eigin ruggutönn. Ruggu, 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 ruggutönn. Ég vil ekki missa mína ruggutönn. Ruggu, ruggu, ruggutönn. Ég með sötra safti jóða önn, því hún ruggar líka er ég ropa. Ég elska mína ruggutönn, ruggu, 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 ruggutönn. Ég vil ekki missa mína ruggutönn, ruggu, ruggu, ruggutönn. Afsakið. Afsakið, munum að segja það. Já, afsakið. Ætlar þú að segja það líka? Afsakið. Ég heyrði það ekki alveg. Afsakið. Þetta er allt í lagi, það komið fyrir. Jugga, rugga, toga, tosa. Segðu ykkur frá honum Villa. Hvað að Villa eiginlega að hugsa Hann með lausatönn. Maður myndi halda hann væri með lausatönn, síðan hvað hann að hugsa Hann gæti verið með lausatönn. Hann gæti verið með lausatönn. Já. Hann gæti verið með ruggutönn. Togið lausatönn. Hann allavega að hugsa tennur, er það ekki? Já, tosa litla tönn hennar sem er með laus. Kannski er hann, já, kannski hann ekki af það. Hann er að mála. Og svo er hann að mála. Og vitið það, hann er að mála hérna einhvern sem er með svona bil á milli tannanna. Hann er að mála eitthvað sem að einmitt emmi sjáum við og er búin að missa tönn. Er það? Vá. Já, en á ég segi ykkur af hverju hann hugsa svona rosalega mikið þetta. Af hverju? Það er út af því að Villi, hann er ekki búin að missa neina tönn, ekki eina. Hann hefur aldrei fengið ruggutönn. Allir í bekknum hans hafa fengið ruggutönn, nema hann. Sko, þegar hann Lúlli fekk sína ruggutönn, þá gat hann snúið henni ring eftir ring. Og þegar að Rósa fekk sína ruggutönn, þá gat hún lagt hana bara alveg flata aftur. En
Það er svo skrítið með tennurnar í hann að vilja. Það er eins og það séu lindar með súperlími bara. Ekstra sterk. Alveg sama hvernig hann prófar, þær eru allar pikk fastar. Þetta er ekkert sangjönd, sagði Villi. Allir í skólanum hafa fengið ruggutönn, nema ég. Nema þú? Og það sem er svo skemmtilegt er að þeir sem hafa fengið ruggutönn og mistönn, þeir hafa alltaf einhverja skemmtilega sögur að segja frá því. Hvað gerðist þegar þið fengu ruggutönn? Hann Sammi. Veit ég hvað kom fyrir hann? Hann glyfti sína. Eins og kemur stundum fyrir þegar að tönnur losna þegar maður er að borða. Eða þá maður verður bara svo hissa, maður svo Og hún Rósa tönnin hennar. Hvað var um hana? Datt í klósetti. Já, hún datt í klósetti. Og hann Lúlli, hann var í fótbolta og hann skoraði og leiði og öskraði. Mark! Þá bara flaug tönnin út. Og það var alltaf svo gaman að hlusta á allar þessar sögur. Amma, sagði Villi, veistu hvað gerist? Ha, þegar þú missir ruggutönnina, amma, þá setur þú hana undir koddan þinn og svo kemur tannálfurinn um nóttina, tekur tönnina og skilur eftir pening, silfurpening kannski eða gullpening. Eða bók. Eða bók? Er það virkilega, sagði amma. Já, og svo ef að tönnin dettur úr í skólanum, þá þarf að geyma hana á mjög góðum stað svo hún týnist ekki. Sko, hún Víta, veitir hvar hún geymdi sína tönn? Hún geymdi hana í franska rennilásnum á skónum sínum. Var það góðu félstæður? Nei. Nei, það er hæla. Og hann Kristinn, sjáu þið hvar hann geymdi sína? Í eyranum. Er það góðu félstæður? Nei. Hún var fast í eyranum. Já, og sjáu þið, hún Nadír, hún setti sína tönn. Í nefið. Er það góðu félstæður? Nei. Já, félstæður, það var ekki bara það. Heldur bara, hún bara festist í nefinn á henni. Maður verður að passa það líka. Og þegar loksins að tönnin náðust út úr nefinn á henni, þá sagði kennarinn nú er nóg komið. Hér eftir, þá vil ég fá allar ruggutennur sem detta út. Og ég skal geyma þær, þanga til ég farið heim. Næsta dag, þá gerðist allt í skrítið. Þið trúið var það. Villi trúði ég var að sjá. Hann er komin með ruggutönn. Það er rétt. Hann var alveg eins og hann var alltaf að athuga hvort að tennina væru fastar og allt í einu. Þá fann hann tönn og sveimir þá ef hún hreyfðist ekki. Hún hreyfðist, kennari, rópaði hann upp. Veistu hvað, ég fann það. Tönnin, hún hreyfðist. Og hann var svo spenntur. Veitið hvað hann byrjaði að gera? Hann byrjaði að lugga, rugga, toga, tosa. Viljið segja með mér? Lugga, rugga, toga, tosa. Lugga, rugga, toga, tosa. Sjáðu Rósa. Sjáðu Lúlli. Sjáðu, hún reyfist. Já, hún reyfist. Og svo ef ég rugga og jugga aðeins meira, eruð þið búin? Jugga, rugga, toga, tosa. Vá. Hann var svo upptekinn, hann var að jugga, rugga, toga, tosa allan daginn. Kvöldið. Allan daginn? Já, allan daginn. En haldið að tönnin hefur dottið? Nei. Líka nætur. Já, kvöldið þá var hann að tannbursta sig. Og mamma sko nú sagði, af hverju ertu svona rosalega lengi að tannbursta þig, Villi? Það er að því að það var svo sótt að tannbursta tönnina mína, ruggutönnina, hún er svo aum, sagði hann. En haldi hann hafi þá látið hann í friði? Nei.
Hann hélt áfram, eru tilbúin. Jugga, rugga, toga, tosa, jugga, rugga, toga, tosa. Sjáðu, Lúlli, sagði hann næsta dag. Ég get snúið tanninu minni hring eftir hring. Og Rósa, sjáðu, ég get lagt tanninu mína alveg flata. Alveg eins og þegáttuð. Kvöldið, haldið að tönnin hafi þá verið farin. Mm-mm. Hann var búin að jugga, rugga, toga, tosa allan daginn. En tönnin, hún hékk. Hún virtist bara hanga á einum litlum þræði. Hann hélt áfram. Jugga, rugga, toga, tosa, jugga, rugga, toga, tosa. Allt í nú. Villi stökk út úr rúminu sinu, hljóp niður stigann. Pabbi, mamma, pabbi, mamma, tönnin mín, hún er á hvolfi, hún er á hvolfi. Hafði lendi þessu krakkar? Nei. Að vera með tönn á hvolfi upp í sér? Pabbi róaði Villa og sneri tönninni bara mjög varlega við. Svona nú. Vertu hún bara rólegur. Af hverju bara dettur hún ekki út? Sagði Villi. Ég er hún svolítið þreyttur á þessu. Hafði engar áhyggjur, sagði mamma. Hún mun detta út. Hún mun detta út og farði nú að sofa. Daginn eftir þá gerðist aldrei merkilegt. Veitðu hvað gerðist? Hann var sko í íþróttum. Og þið vitið hvað er gaman að hoppa á dýnum og trampolíni. Og hann Villi, hann ætlaði að gera alveg rosalega flott stökk á trampolíninu. Þegar allt í einu, í miðju stökki, þá bara fann hann að tönnin lá bara á tungunum. Þarna bara var hún, allt í einu. Hann hefði ekki einu sinni tekið eftir því þegar hún slitnaði. Allt er bara lána það. Hann tók hana út og sýndi kennaranum og hún tók tönnina og setti svona pappír utan um hana svona tissjú og setti hana upp á skáp. Má ég svo fara með hana heim? Sagði Villi. Auðvitað mátti það. Seinna daginn þá voru þau að stimpla og mála svona með kartöflum og gulrótum og svona chilipipar. Skrítið. En það var kannski ekki svo ofsalega sniðugt því að allt í einu þá fór Lúlli að öskra og gráta viti af hverju. Nei. Af því að hann hafði sett puttan upp í augað og það er ekki svo sniðugt að maður er búinn að vera stimpla með chilipipar, er það? Það svíður svolítið í augað. Ég fekk til í auga, sagði hann. Ó, ég skal ná í tissjúpappi fyrir þig, sagði kennarinn. Og kennarinn flýtti sér að ná í tissjúpappir og bleitan og hjálpa honum að hreinsa augas. Stuttu eftir þetta fóru krakkanar heim. En því að mamma hans Villa kom, þá var Villi rosa spenntur. Af hverju haldi hann að vera spenntur? Að segja mamma frá. Nákvæmlega. Mamma, veistu hvað? Tönnin datt. Tönnin mín, hún datt. Í alvöru, mamma. Ó, Villi, ég sagði myndi þetta. En gaman, má við fá að sjá hana? Já, hún er inn upp á skápnum, sagði Villi. Kennarinn fór að ná í hana, veitir hvað? Þegar hún ætlaði að tegja síðana, þá var tönnin horfin. Þau leituðu út um allt. Allt í einu var Villi bara alveg búin fór nóg. Ég finn aldrei tönnina. Þetta verður leiðinlegasta ruggutannasaga sem ég veit sagði hann. En allt í einu þá mundi hann. Heyrðu, ég mannkennari, þú fórst og náðir í tissjú, manstu þegar að Lúlli fékk til í augað. Gæti verið að tönnin væri kannski í ruslinu, sagði mamma. Og mamma og kennarinn fóru að leita. Hafðu engar áhyggjur, sagði mamma. Villi minn, við finnum hana.
En sjáu þið, haldið að Villi hafi haft áhyggjur? Nei. Já. Smá áhyggjur. Hann settist niður og starði bara á fæturnar á sér. Og vitið þið hvað? Hann saknaði svo tannarinnar. Hann var búinn að hafa hana svo lengi og hann var búinn að segja jugga, rugga, toga, tosa svo lengi og allt í einu var tönnin farin og horfin líka. En þá gerðist það stórkostlega. Fann hann tönnina? Já, mamma kallaði upp, er þetta tönnin? Og var þetta tönnin? Já. Já, þetta var sko tönnin og sjáið þið fína gapi hérna hjá hann og Villa. Og Villi brosti svo breytt. Kannski kemur tannalvörin í nótt, sagði Villi. Ég held það, sagði kennarinn. Ég held að tannalvörin hljóti að koma eftir allt þetta. Svo var það bara tannir. Daginn eftir kíkti Villi undir koddan og vitið hvað var þar? Peningur. Já, alveg stór silfur peningur. En þegar Villi kom í skólan, þá hafði hann líka þessa æðislegu ruggutarnasögu til þess að segja öllum. Krakkarnir voru alveg gapandi, þetta var svo spennandi saga og líka pínu fyndin. Jæja, sagði kennarinn, Villi minn, ég býst við því að þú sért búin að fá nóg af ruggutarnum í Billi, er það ekki? Jú, sagði Villi, ég alveg búin að fá nóg af ruggutönnum. Ég vil sko ekki fá aðra ruggutönn langa, langa lengi. Hann fekk stóran ís. Á leiðinni heim fór hann Villi inn í ísbúð. Og hann keypti sér stærsta ísinn sem hægt var að kaupa. Hann er stærri en hausinn. Hann er stærri en hausinn á honum. Hann var sko... Haldið þetta sé kannski jarðaberja ís? Já. Gæti verið. Með súkulega og krispi svona. Nákvæmlega. Og vitið þið hvað þið sjáuð ekki? Innst inn í jarðaberja ísnum var karmela líka. Og Villi tók stóran bita. Vil ekki með mér? Og svo tók hann, nú var hann búinn að bita gegn súkulegið, Svo beit hann aftur, og nú beit hann hérna í nammið og svo beit hann aftur, í gegnum ísinn og allan hafði ekki fengið tannagull. Og svo beit hann í karmelina, og þá gerði stóldisk. Misti tann. Ó, nei. Ó, hann var kominn með aðra. Og veit þið hvað hann fór að gera? Jugga, rugga, toga, tosa, jugga, rugga, toga, tosa. Og allt byrjaði upp á nýtt. Svo næst þegar þið fáið ruggutönn, þá skulið þið prófa að jugga, rugga, toga, tosa. Prófiðið með mér, svo þið kunnið þetta örgja. Er þið tilbúin? Eitt, tveir og... Jugga, rugga, toga, tosa, jugga, rugga, toga, tosa. Má ég jugga, rugga fyrir þig? Er það ekki? Höttur út í mýri, sett upp á sig stýri, úti er tannarævintýri. Eða ruggutannarævintýri. Úti er ruggutannarævintýri.